Nthuki mbithi kuuma ntere cia Igembe South ni bagwete ugeni a kiama ba Linda Mwananchi batongeretwe ni Edwin Sifuna. Gikundi giki kiria giguciita The Igembe South Movement kiugite kiri nyuma ya kiama baba ba Linda Mwananchi na kinya uria wari minista wa urimi Mithika Linturi, na bari tayari gwikinyia kiri micemanio yao beja Meru Jumapili ijite. Ni aria kinya bonekete kwaga gukenua ni uria wari gavana wa Meru Kawira Mwangaza, bakiuga kagita karia ari kiri utongeria na batijaniritie. Dennis Mugendi na ripoti iji. Sisi ndio Sifuna. No Linturi. No Linturi. Ni gikundi kia antu babethi gikumenyekana ta Igembe South Youth Movement, baria baciumiritie kugwata ugeni ndiunga ya murengo jwa gisiasa jwa Linda Mwananchi, ndiunga bakwira mutongeria wa juu Edwin Sifuna akija ejanie na murwiri ungavana Mithika Linturi na ti Kawira Mwangaza. Hatutaki mama. Hatutaki mama. Hatutaki mama. Kiongozi wetu Mithika Linturi, incumbent governor, niwe tukwenda ethwa bena Sifuna ki Linda Mwananchi, tuti ungi tukwe. Sifuna nejite Maua, na Kawira nagwa namukaribishite. Batu ta antu ba Igembe South, Kawira itwakurera o kaumo. Utira ndakumena yuma ndakwe? Ndakwenda. Utira ndakumena utira yuma ndakwenda. Sonjo, sonjo, sonjo. Sifuna eu ari, neyanie na anene baria tukwenda, batu ti Mwananchi. Kiama giake ki Linda Mwananchi, neya Mithika, neye na anene baba bangi tukwenda, Kawira narie kwona untu mburi. No. Kawira akae untu mburi asikae. Harambee! Arenda kwira Sifuna akekwe Igembe South eno bwa, Linturi namwiyikite na twina security bwana. Kawira. Nataka kuambia Sifuna hivi. Gen Z tumeona vile mikutano yake inafanyiwa na tunajua wenye kufanya, hatutaki kuwataja. Hakuna mkutano wa Linda Mwananchi utaharibiwa Igembe. Tutashika Mheshimiwa Sifuna mkono na hatutaki former governor. Hiyo ndio tu hatutaki. Tumemkataa kwa mikutano yenu. Gitumi nakio gia kurega Kawira Mwangaza ni giku? Twi wananchi ba Igembe South. Linda Mwananchi, Sifuna oge agwia uti na Mithika. Noge agwia Kawira na kubaya. Niyo ntukukurega Kawira. Tutikwenda Kawira buru, buru, buru nau. Na ground ni Mithika Linturi. Na iwe twije captain. Ai, Kawira atume, ai, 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 atuthungirie na bio, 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 aturuyanithia. Aturairi ng'ombe, murume areta imwe ntura inene yeyi, twacia nuriku wagama. Itugwatanira kinya na Linda Mwananchi acia na ara kabere ibagwatanirite na DCP. Bas. Lakini au Igembe South kana Meru County, ki Sifuna itumwira buru eya, eye na njira yetu iyo, eya awatilite Mithika Linturi, kenda tumea, kana kenda amea gukiria riitwa riake kana ujumbe buria eyite abo Igembe South. Endi biria tugwatanira, iyu na wi ya Mithika Linturi yawe babetu, na twetanirie Bwana Sifuna. Dennis Mugendi, Weru Njuma, muciini wa Maua, kaunti ya Meru.